Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik ullumi sapaammi aallakaatitsinerput aallartipparput. Uku arpasaqattaarlutik kissassernerminnik naammassiniliivissut tassaapput Iligiit. Taava Qaqortumi kiatillit taakku oqaloqatigiittut, tassa K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Arnat bronzennanniunnerat malinnaaffigilerparput. Ippassaq unamminerminni målerpaalunnik nikinganikuupput. Tassa Iligiit 27-aarlutik ajugaapput, K-33-miut 19-eraartut. Kisianni una unammineq ujaminnanniunneruvoq. Finni ippassaq unamminerannut sanilliutissagutsigu una unammineq qanoq allaanerutigisinnaava? Tassa ippassaq malunnarput 100 procentersunngillat tamarmik sipaakannerlutik, nalunnginnamikku ippassaq unamminerminni qanorluunniit ingerlagaluaruni ullumi ukua unammeqqittussaallugit, ajukualu K-33-miut unammisartui tassa ilisarnartoqarput aamma pikkorissorpassuaqarput. Taamaammat ullumikkut arsarluarsinnaagunik, ulluissaarsinnaagunik unammillersinnaapput Iligiinnut. Normu 10-mi kiatilik Aala Bibi Knudsen unammersuarnerni arnani isertitsinerpaajoqataavoq massakkut katillugit 18-eraarluni. Taamaappoq pikkorissorujussuuvoq siunissagassartorujussuuvoq aamma. Taava aajuku aamma Iligiit Aja Silassen normu 14 kiatilik ulluni siuliini takutitsilluaqattaarpoq aamma målimiittui Ane Maria Rosvig Lauritsen. Taavalu aamma, taanna marloriarlugu allanneqarsimavoq. Ja. Aappaa. Maja Motzfeldt Skovgaard. Ja. Taakkua målimiilluaqattaartorujussuupput aamma unamminerni siullerni. Taamaammat aamma aalajangiiqataasorujussuusinnaapput uani unamminermi. Tassa maannakkut tassa unammisaqattaarnerit ukua ullumikkut tamarmik ujaminnanniunnerummata persuarsiorpalaartumik unamminerit aallartinneqartartussaapput tamarmik ataasiakkaarlutik taamatut ilisaritinneqartarlutik. Uani unamminermi dommeriusussat qiterliupput Otto Larsen Aasianninngaanneersoq. Aajukua taavalu Oluf Josefsen. Aajukualu K-33 arsartui. Tassa ujaminnanniukkamik tamarmik ujaminnakkusuttorujussuussaagamik sukataartorujussuusussaapput. Immaqaana K-33-miuinnaavinni Inussivik massakkut inoqartoq. Tassa taamaappaluppoq. Nipi. Aapikku. Inuppassuunngikkaluarput. Ja. Kisianni tungujortunik kiatilersuullugu tappika K-33 illersuisui, assiliiviit sammivianut tununngasumikkamik. Ja. Kisianni tassa qularnanngippoq sikorsuit. Suu. Taaneqallattaassapput. Kisianni ippassaq unamminerat taanna puigorallalaariarlugu. Uani unamminermi K-33 arsarluarniassaguni, assersuisut qaangerniassaguni suummita sakkugisariaqassavai? Tassa ukua unammisassaat Iligiit nukittorujussuupput ataasiakkaarlutik mand mod mand, taamaammat arlaatigut ammaanernik pitsaasunik, ingammik soorlu Aila Bibi tungaanut isertitseriarluarsinnaasuummat, ammaasaqattaarsinnaaguni taanna atorluarsinnaavaat K-33 immikkut namminneq unammeriaqattaarunikkit unitsitaasartussaapput, ukua nukittunerugami Iligiit. Taava K-33-miut. Taava aamma Iligiit K-33 assersuinera qaangertarniassagunikku suut sakkugisinnaasutut ilimagineqarsinnaappammita. Ilimanarpoq ukua aamma sinaaniittutik fløjik eqqartorsimassagaat inissaqartinniarnissaat isertitseriartinniarnissaallu. Ukua K-33 imminnut qeqqani suleqatigilluartorujussuugamik tassuunakkut qaangeruminaallutik taava ukua sinaata tungaanut ammaanerit qularnanngitsumik Iligiit sungiusaasuata Erik Jensenip eqqartorsimassavai arsartuminut taanna periarfissaangaatsiartoq unamminerup iluani. Taava aamma målimiittuusut, Iligiit målimiittui Maja Motzfeldt Skovgaard, taavalu aamma Anne Marie Olsvig Lauritsen. Tamarmik pikkorissut imminnut tapertariaqatigiittut. Taamatut Taama pikkoritsigisumik målimiittoqarneq uani unamminermi immaqa aamma aalajangeeqataasinnaasut ilagisinnaalluarpaat. Tassa qularnanngilaq ukua K-33-miut sungiusaasuata Mie Rasmussenip eqqartorsimassavaa arsartuminut qanorpiaq iliorunik taakku målimiittut angigamik inissilluaqattaartariaqaramikkit qaangerniassagunikkit. Qulai nukittuffigivaat pinngitsooratik tamarmik. Immaqa naqqatigoortut taakku immaqa periarfissaasinnaapput. Tassa taanna periarfissaq annertoorujussuaq atorluarniartariaqarpaat. Qaqortormiuni tassa avataaninngaanniit Aila Pipi eqqaareerparput, kisianni aamma Gunnar Motzfeldt aamma pissinnikkaalaartorujussuugami aamma taanna arlaatigut periarfississinnaagunik K-33-miut atorluagassaasa ilagivaat. Taava ippassaq arsaqataanngitsoq ullumikkut piareersimavoq Pipi L. Kielsen, nummer 9-mik kiatilik, qeqqani agguaasuuvoq. Ukiorpaalukasiit assammik arsartarnikuuvoq, uninngammersulaartarluni kisiannili aamma assammik arsarneq nunatsinni pissartanngorniunnerit peqataaffigisareerlugit. Iligiit ulapilersuussagaluarpata tassani qeqqani aqutsisuusutut ilini ulapippallaalersuussagaluarpata taassuma aqulluartaramigit takussavarput uani unamminermi qanoq pingaaruteqartigisutut inissikkumaarnersoq. Iligiit bakki marluk taanna tupinnanngilaq, isorliup tullii marluusut sassasitsillugit assersuinertik aallartippaat. Isuatungerpiaani qeqqani katersuinnaranni isuatungerpiaani Carlo de Kam inissanittorujussuugaluarpoq. Tani Christiansen. Målini aallartilluartorujussuuvoq K-33 Susie Larsen. Aqutigoorpoq. Iligiinni taamatut ilummut appakaakkaangami GSS-iniinnikoq Uummannarmioq. Panu P. Grønvold. Taama chance angitigisut isertinngitsoornerit aamma akuttusoorujussuupput. Carla de Kam isertitsivoq. Minutsit isersimaffini unammersuarnerit ingerlaneranni atorluaqattaartupilorujussuuai. Taama oqartariaqarpugut. Isiginnaartut illersuisui nippattorujussuupput. Tani Christiansen. Frikast. Inissanilluartorujussuugaluarpoq. Ja. Nukaaka P. Lyberth. Pisariaqanngitsumik arsamik annaasaqarneruvoq una. Ulapippallaartuulerami. Suu. Unammineq aatsaat aallartippoq. Aamma tikissimaneqarpoq tuneriagaa. Silarnera killinga tuniniartorsarisorujussuugaat Iligiit taanna eqqartorsimarpasippaat tuniniaqattaassallugu aamma una. Iluatsippaalluni. Nukaaka P. Lyberth Iligiinni siulliulluni uani unamminermi isertitsivoq. Naligiilerput. Saassussinerni siullerni assut amerlapput, titarnerup killinganerniarsarisaat eqqartorsimarpasippaat titarnerup killinga atorluarniarlugu. Siuarfigillattaavaat Aila Bibi. Suu, tupinnanngitsumik. Ja. Sillimaffigineqarpoq. Tuninaveersaartinnissaa eqqartorsimarpasippaat aamma Iligiit. Arsaq Aila Bibi tungaanut tassa Panu P. Grønvold siuareertarpoq. Piareersimaffigereerlugu aana soorlu takusinnaavarput. Tanja Christiansen periarfissarsiorpoq. Sasha Kilim, Zeeb. Uani unamminermi siullermeerluni Nuuk imaluunniit Iligiit siuarput Nuummi unammisartuusinikuuvoq. Ja. Ukiorpaalukasiit Nuummi unammeqataasarami. Iligiit siuartillugit, marluartillugit. Sassasitsigisumik taama assersuiffigineqarnertik taava qanorpiaq qaangeriassanerlugu eqqartortariaqassavaat aamma periarfissaq. Ja. Inissaqartorujussuugami taanna tunuatungaa panut assersuiffiata taamatut Aila Bibi tungaani siuarsimatigitillugu. Aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq qeqqatigut uterami. Bibi L. Kielsen. Tassa taakku inatsisit nutaat ilaat arsaq tunniunneqalernerani qeqqatigut uternaveersaarnissaq aamma arsartut namminneq akisussaaffiginikuugamikku. Sukkasuumik aallartitsisinnaaneq akornusersoqqusaajunnaarnikuugami aamma. 2-2. Sasha Zeeb. Puisi Larsenimit asserluarneqarpoq. Ippassamut sanilliutissagutsigu. K-33 arsartui qiimarpaloqaat ippassaq. Malunnarpoq. Taqingakujukkamik. Aila Bibi eqqumaffiilluaramikku ungasissorujussuarmik isertitseriartariaqarluni. Silassen pukaalluarluni. Sukkasoorujussuutsik uani anden bølgemi taasarnerani. Aap. Takkukkamik Akuleriit K-33-miut inisseqqagaluarput assersuinermini kisianni nukittunerunertik tassani atorluarpaat. Tassa ilimagisariaqarparput K-33 arsamik annaasaqarniariartut ukua Akuleriit oqilasoortaat siumut arpapallattarumaartut aamma oqilaqaat sekundit qassakattaannaat atorlugit illuatungaani pisarput. Ikast. Tassa Erik Jensen Akuleriinni aqutsisuuvoq. Eqqarsarnissaanut piffissaqarujussuartitaasimanngilaq. Taamaattorli aamma ukiorpassuarni Erik Jensen assammik arsarnermut sungiusaanermut aallussuuvoq, inuttaata oqaluttuarnera malillugu ukiut 28-nngorpaa maannakkut. Tanja Christiansen isertitsivoq. Tassa Erik Jensen siullermik T-41-mi sungiusaasutut Aasianni aallarteqqaarsimavoq. Kingorna Qaqortumi K-33-mi. Aammalu nalunngilarput SAK-p arnartaani sungiusaasuunermini qanoq angusaqartarnikuusoq, ukiut tallimaannguatsiartut tulleriiaarlugit SAK-p arnartai pissartaanikuupput. Aatsaannguaq tassa takoqqipparput suli inissivinnginnerani K-33 assersuisui sukkasuumik takkuteriasaarlutik Akuleriit atorluaqqippaat inissaq taanna. Kisianni akorsinerliortoqallattaarpoq, aamma tunniuteriarakkat ilai akoriassallugit ajornakusuulaallattaagamik soorlu una. Akuleriit assersuinertik aallartilluartorujussuugaat K-33 appakaanniarnini unamminerup tamaat killinnerani assut ajornartorsiutigivaa. Karla Bikram allarpassuarpoq. Immaqa team timeouterlutik oqaloqatigilaarnissartik pisariaqartilersinnaavaat. Nuka Kapi Lyberth isertitsivoq. Peqqissiallalaarlutik sukkassuseq aqussinnaasartik nassaariniartariaqalersinnaavaat, kisianni aamma marloraartitsiinnarneq Akuleriit assersuilluarneranniippoq. Assersuinertik assorsuaq aallartilluarpaat. Taavalu aamma målimiittuat Maja Motzfeldt Skovgaard. Ikiorneqarluartilluni imaasiallaannaq isertitsiffissaannginnami soorlu uani assersuisut tasseqqanngisaat ajornartorsiutiginagu asserpaa. Aamma Egede. Panu P. Grønvold tigummineqarpoq kinguneqartinneqassanerluni. Aap, mianersoqqussummik Borna Motzfeldt nittaavigineqarpoq. Ja, aajuna Mia Rasmussen. Team timeout. Tunniuppaa allagartaa. Tusaalaassavagut, qanoq oqassanersut. Træk os lige tilbage. Lige nu begynder de at gå meget frem på os. I ved ikke, hvad I skal gøre. Træk spillet. Træk tempoet. Okay? Husk nu, hvad vi snakker om at bruge hovedet derinde. Lad være med at begynde at spille den ind til en stregspiller, hvor hun er fuldstændig dækket. Ja. Skyd nu udefra. Bum der. Det er fint, det der. Okay, vi skal bare trække den. Vi har snakket om hende, ja, målmanden. Hende skal vi trække på. Ja. Vi spiller fint, men vi begynder ligesom at tage de her lidt dumme chancer. Nøje. Kom frem. Ja. Så det er, når de dækker så langt oppe, fløjene, I må godt gå op og blive spilbare, i stedet for at gemme jer for meget. Bibi, hun har ikke nogen at spille. Baks. Jer, der bliver dækket højt på, gå længere tilbage. Timo qiviarlugit. Oqartariaqarpugut Miap una eqqissisaanertut atorpaa, team timeout. Aamma taamaattariaqarami. Ja. Tunniussinerliornerit immaqa pissanganerup PNC-mik peratavallaarnerani pissuteqarsinnaasut. Taakku arsamik annaasaqarnermik kinguneqallattaagamik. Taavalu ukua assersuisut sassasillutik inissisimasut. Taamaammata taava ukua isorliit tunisassanngorniaqattaarnerat ersarinnerusariaqartoq tulaamisorujussuupput ukua. Aali Piipi anillariarmat. Torujussuupput. Aamma eqqaavaat. Ja. Sungiusaasup eqqaariga paaritittoq tuninaveersaarlugu. Panu P. Grønvold isertitsivoq. Eqqaava aamma Miap isertitserialerunik uku målimiittut toqqaannartumik måleriarfigigaanni tassami asserneqassapput kisianni taakku qallunaatut trukne skud illuatungaanerullugu ila. Aap. Illuatungaanut inissikkaanni taava periarfissaq annertunerujussuusarpoq arsaq isernissaanut. Julia Steenholdt maannakkut iserpoq nummer 3-mik kiatilik. Anaanani unammivaa. Ajunngivissumik appakaappoq aamma sukataarusussuseqarluartarami Naja Nuka Bjerre Christiansen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. 7-3. Iligiinnut. Tassa soorlu taamatut tulareeraangami inissereeraangami K-33 ajunngivissumik minutsit siulliit assersuisarput. Taamaallaat ukua inissivinnginnerminni ajornartorsiutiginikuuaat. Aamma isertitseriallaqqeqigami Tanja, ja, Christiansen. Una målimiittumut kimulluunniit iliuuseqarfigiuminaatsorujussuuvoq. Ja. Marluugaluarput. Inuusuttut pissartanngorniummata uattut tuniunnguatsiarput. U20. U20 pissartanngorniummata Tanja Christiansen isertitsinerpaajuvoq. SAK sinnerlugu tassani unammeqataalluni. Pissartanngoqataallunilu. Aap. Titarnerup killinganuukkatik. Asserarpallaarpoq. Ja. Aamma inuttaat nalunngilluarpaa. Titarnerup killinganuuriaqattaramikku. Aamma oqarsinnaavugut piffissaanngitsukkut. Aap. Tassa inuusuttut pissartanngorniunnerat uterfigilaarutsigu nummer 3-mik kiatilik Julia Steenholdt assersuilluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Tunniuteriarakku tassa atsippallaanngikkuni imaluunniit tigussallugit ajornakusoortut. Taakku aaqqinngippata K-33 periarfissarsiornerani killiliileqataasussaagami. Ukulu iligiit assut qiimapput. Aamma piareersarluarsimarpasipput kikkut qaqugukkut eqqumaffiginissaat eqqarsaatigalugit. Aana K-33 periarfissaq allatiguaa. Silataaniittut marluinnanngortillugit, titarnerup killingani marlunngortillugit. Periarfissaasinnaasunut misileraasariaqarami. Ja. Pinngitsooratik. Iluatsissinnaagunik taanna aamma unamminermi uteqqissinnaaneranut ammaasinnaavoq. Isiginnaartut qiimasorujussuugaluarput. Suu. Ajunngivissumik aamma iserteriaraluarpaa kisianni målimiittumik asserneqarluni. Sakattarneqarmat K-33 arsamik aallartitsisut minutserparujussuanngorput K-33 kingullermik isertitsineraniit. Iligiit unamminerit siulliit isiginnaarluarsimavaat K-33 ukua sakkortuffii. Periarfissinnaveersaaqqissaarlugit. Aamma ingerlaannaq illuatungaanut kontra. Akaakap Lyberth. Isertittoq. Tassa arsaq annaaniariaraat K-33 aallareertarput. Tunniunnerliukka amerlapput. Ja. K-33 tungaaninngaanniit. Tassa taanna Miap pinngitsoorniarlugu team timeoutimik eqqagaluarpaa eqqissillutik. Aammali. Ja. Tunorlerpaaq. Assersuisut tunuanniittoq. Maja Motzfeldt Skovgaard. Aallartilluavikkami. Ullugissaartilluni naamivik. Maasiallaannaq isertivissaanngilaq. Illuanut saariarnera. Immaqa pakasarneqaatigalugu. Naajannguaq Veteran. Tigummisaammi minutsini marlunni anisinneqarpoq. Takussavarput sunamita tunniuteriaaseq. Karla Dikam uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aamma aana takusinnaavarput minutsini marlunni anisitaasoqarpoq Iligiinni. Nummer Arnannguaq Steenholdt tiguneqarpoq. Aap. Karla Dikam tassa aappaat. Isertitsinnginnersoreerlutik. Sasha Zeeb. Målimiittuusumut ukkormaunaqisumik. Assut. Stolpe. Sashiap eqqoramiuk utersaarnera aana arriitsillugu takussavarput. Kimut allassimassanerpaat isertitaq. Sashiamut imaluunniit målimiittumut. 11-4. Tamarmik assersuinermi saassussinermilu tallimaannaapput. Aamma. Karla Dikam. Atortuaqattaarpaa taakani inissaqangaatsiarami. Unikaallassimaartileraluarlugu isertitsinertik minutserpassuarni aallarteqqinnisaarpaat K-33-miut. Aamma una periarfissaq. Aamma atorluarpaat. Heidi Kreutzmann isertitsisoralugu. Pernille Motzfeldtip tunillualaavikkamiuk. Ulit tallimaannanngorput. K-33 arsartui maanna tamarmiuleqqipput, suli sekundit 15-it Iligiit ataatsimik ikinnerugallartussaallutik. Ilitsersuinertik iluatseqattaarpaat minutsini kingullermi K-33. Iluarsiallattorujussuugaat. Aamma pisariaqanngitsumik arsanik annaasaqartarnerit ikilisiallattorujussuugamikkit taakku arsat tunniunnerliutat anisut imaluunniit iserteriakkat inissilluangaavallaanngitsut iligiit sukkasuumik saassussinerannik kinguneqaqattaaramik. Nanuka Pia Christiansen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Nukaaka P. Lyberth sisamassaa isertitsivoq. Målit nikingassutaasut tallimanngoqqipput. Kisianni tulleriinnarni isaatitsilagaangami soorlu tulleriit marluk K-33-miut qiimmaallaatigerujussuartarpaat. Inissisimaffimmik allannguipput, kina sillimaffigineqartariaqarnersoq Erik Jensenip soorluuna naatsorsukannersimagaa Panu P. Grønvoldip isorliup tulliani illuatungaaninngaanniit illuatungaanut Naja Nuka Bjerre Christiansenip nalaanut inissitsippaa, taassuma tungaa matuneruniarpasillugu. Akanna normu 9-mi kiatilik Panu P. Grønvold, normu 11-mi kiatilik K-33 isertitaani kingullermik marlunnik isertitsisuusoq taanna aamma unikaallannerutinniarlugu taamaasiorput. Tassa kikkut isersimanersut najoqqutaraluit iligiit assersuinermi inissisimanerat nalimmassarneqartarpoq. Iluatsinngeqqalaarpaa. Målimiittup kingulliit taakku immaqa isertut ilinniarfigisimallugit asseramiuk. Minutsit 12 qaangiuppata mummittoqariarpat, minutsit 30 siulliit naliliiffigitilaarumaarpagut qanoq ingerlasimanersut assammi assartartut kattuffianni suleqataasuminngaanniit. Arsaq isikkamik attorneqarunaraluarpoq. Anillaappaa. Inussivik innukkiartupallattorujussuuvoq. Aamma ullumikkut Nuuk silangeqimmat kianniarunarpoq ualimut. Aamma torrallagullu. Naja Nuka Bjerre Christiansen isertinneqarnerma kingorna akisussaaffimmik tigusilluartorujussuuvoq. 13-8. Iligiit titarnerup killinga atorniaqattaartorujussuummassuk. Oruaa muminnermi K-33-miut eqqartorallartariaqassaneraat. Brandon Motzfeldt. Panu P. Grønvold mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arsamik tigumminngitsoq immaqa ajattarpa. Sasha Ship. Ja. Arsamik tigumminngitsoq ajattarpallaarsimannguatsiarmagu. Nammineerluni arsaq siumut ingerlassinnarluni isertitseriarami taanna iluatsinngilaa. Tamatumuuna K-33 uterluapallakkamik. Suu taanna arsaartitsittarneq pisariaqanngitsumik taanna Iluarsiallaqqavaat soorunami suli kukkullattaagaqarput kisianni team timeout sioqqullugu pisunik sanilliutissagaanni ikinnerupput massakkut. Taanna pissangajunnaartariaqartut sungiusaasuata oqaatigigamiuk Karla Dikam uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Arsap illuatungaaniinnerani ilummut pulalluarami taamaalilluni kisimiivilluni. Team timeout iligiit. Aallartinnerput ingasak torrak. Kisianni massakkut tuallattuulaarpugut tekniske fejlit takkullattaalerput taakku aaqqissavagut. Nå, Panu anersaartulaassaatit, Tanja iseqqilaassaatit. Nivi, paarsasi, qiviarlugit ilaa, paarsasi, arsaq kisiat pinaveersaarlugu, taanna systemerput atorpaat, iluarsissavarput. Angribimi systemi, misilitassarput misilaartigu. Aja, sorleq. Tuborg, aat, Tuborg. Ja. Ukorsi. Halvlegimut, minutsit kingulliit, qaa suli, minutsit kingulliit, imaattoqqilaassapput. Angreb, angreb, Tuborg, uagut atuinnartigu, ulapeqatigivagut. Tuborg, qanormita ippa? Tassa ila. Tassa minutsini kingullerni. Ammaqqaartariaqassaammi. Taamaakkami. Minutsini kingullerni taakku kukkuluttornerit Eriup. Aamma squashiusinnaavoq. Ila. Carlsbergiluunniit. Kukkuluttornerit kingunerisaanni arsaq katattarneri. Iluarsiniarlugit una team timeout tigusimavaa. Arsaq nippuffigineqarsimammat taanna iluarsineqaqqaalaarallassaaq. K-33 aamma team timeout iluatsillugu Aila Bibi Knudsen iseqqissimavoq. Taava takussavarput, Panu P. Grønvold aningallarpoq. Panu, Aila Bibi unitsilluartorujussuunikuuaa. Ja. Takussavarput taamatut isersimasut taakkuunerat qanoq atorluarneqarsinnaassanersoq. Isorliup tullia qallunaat bakkimik taaneqartartut immikkut paarigamikku apeqqutaatippallaarnagu kina ulorianarnerunersoq. Tunioraannerat akunnattoortittorujussuuaat. Målit maannakkut nikingassut taava sisamaannaapput, pingasuinnanngortissinnaavaat K-33 uani. Uminnissap tungaanut qiimmaallaatigikkuttoorsinnaavaat. Tuussaarput Erik Jensenip team timeouternermi arsartunut piumasai arsartunut qanoq malinneqartigiumaarnersut. Isertitsipput. Uani Aila Bibi siuarfigineqarsimagami, iseqqimmat inissaq taanna pinngortup tunuani. Aila Bibimik paarsisup inaa inissaqarluartoq atorluarpaat K-33-miut. Najannguaq Vetterlein isertitsisuuvoq. Minutsit arfineq sinnilaarlugit Nuumminnissami amigaataapput, tunniulluartorujussuuaa, aammalumi isertitsineq tamanna kinguneqarpoq. Sascha Zeeb uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Tigummineqaraluarluni suna periarfissaq tulliusinnaanersoq assorujussuaq Aja Silasenip takullaqqittarpaa. Futsalimisut assistent taaneqartartut kisinneqartartuuppat aamma qasseriartarisimassagaluarnerpai. Aamma. Aamma takusinnaavarput ingerlaannaq Aila Bibi tikinneqareerpoq. Bibi Kielsen isertitsivoq. Angasianik. Imaassinnaavoq målimiittup paarlatsissamaata aamma pikkoreqimmat Erik Jensenip eqqarsaatigisariaqalissagaa. Målimiittuusup taarserallarnissaa. Johnny Christiansen. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Inissaqangaatsiarami aamma illuatungaani pressi aallartikkamiuk Panu P. Grønvold. Aarimmi aajuna Anne Marie Olsvig Lauritsen. Ingikkallarpoq, kisianni piareersarpoq isertinneqarsinnaanissaminut. Arsaarsineruinnarunaraluarpoq una. Ja. Assorsuaq eqqartorsimagamikkit Aala Piipi aana ingerlaannaq sassasiffigeqattaarpaat. Eqqissiallalaarnissaq pisariaqartikkamikku Siuaqqap målinik sisamanik muminnissaq qanilliartorpoq. Taamaattumik nukinguteqaratik aallaqqaaterpiaaninngaanniit tunioraannertik iligiit maannakkut piareersarujoorsinnaavaat. Straffiusariaqassaaq. Taamaappoq. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Johnny Christiansen. Strafferluni isertitseriartuussaaq. Aarimmi annaappaa. Susie Larsen. Susie Larsen. Målit nikingassutaasut pingasuinnanngorteqqissinnaavaat. Muminnissap qanillinerani qanilleqqinnerusinnaagunik qiimmaallaatigissaqaat. Inissaqarpoq. Inissilluarpallaarnaguli. Ja. Sillimaffigineqartorujussuugami. Nukkilisinnguatsiarpaa akanna Aala Piipi. Amminnut aporamik uani. Aap, isertitseriarnerani. Unamminerup sinnera isersimasinnaajunnaassapput Iligiinnut sunniutilerujussuusoq ajoqaaq. Taama pisoqarmat nalaatsornikkut pivoq. Rujussuup arlaannik. Nillusapallattariaqarpaa taama kissaatiginaraluarpoq ippassaq Anders Fleischerip aamma aallakaatitsinitsinni eqqaatsiarpaa kissaatiginarsinnaagaluartoq pillorissaasunik unammersuartoqarnerani piareersimasoqartarnissaa ilaatigut, ajoqusernerup annertusivallaannginnerani pillorissaasut iliuuseqapallannerisigut taanna immaqa ajoqusernerusinnaagaluarneq iliuuseqarfigineqarsinnaasarpoq. Arnannguaq Steenholdt isertitsivoq. Ajoraluartumik uani uuma arriillisinnaanera takusinnaavarput Aala Piipi Knudsen nalavoq aamma anniarpasippoq assut. Qujanartumik seeqquarpasinngilaq. Suu. Siffiami nalaani. Nukkilinerusimasinnaavoq. Ja. K-33. Arfineq-marloraartillugu. Heidi Kreutzmann isertitsivoq. 16-12. Aamma tassa, Aala Piipi panisimanerani uku isersimasuusut suliassartik naammassilluarnikuuaat maannali assersuinerup sukaqqiallannissaa amigaatigalugu. Uani siuarfigineqannginnami sassarfigineqarnani Panu P. Grønvold Aamma oqarsinnaavoq eqqissiviulluni isertippaa. Suu. Nammineq alagiinnarsinnaallugu. Ja. Arsaq sumut inissinniarnerlugu. Assorsuaq taakani appakaalluaqattaarpoq. Nuka Bjerre Christiansen. Piumassuseqarluarluni assut pulasaqattaarami. Tassa minutsit 30 kingulliit suli K-33 allannguisinnaavoq. Iluatsittut muminnermi eqqartorunikkit, kisianni aamma uku iligiit misilittagaqarluartunik arsartoqarput. Titarneq tummarneqaqqaartussaagami sinaaniit arsap aallartilernerani. Tamannalu pimmat tunioraanneq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Sekundit 20 piffissarivaat K-33 isertitseqqinnissaminnut. Imunnginnermi. Dommerip siggalivinnera tikillugu tunioraassinnarlutik pisinnaagunik. Periarfissarsiorsinnaallutik iluatsinngilaat. Dommeri siggarpoq. Tassalu mumipput. Iligiit 17-eraarput. K-33-miut 13-eraarput. Tassa immikkoortumi siullermi maluginiartussaavarput. Iligiit assersuinerminni assut Aila Bibi Knudsen K-33 ulluni siuliini arsarluarnikuuqisoq. Piareersimaffigilluartorujussuugaat iseraangat sassasillutik arsap tungaanullu aallalersoq ingerlaannaq siuarfigereertarpaat. Tassanilu arlaatigut immaqa K-33 muminnermi eqqartuisussaassapput immikkoortup aappaani Aila Bibi qanoq isertitseriartissinnaassanerlugu tassani periarfissat arlaliup qujanartumik Aila Bibi aatsaannguaq takuarput piareeqqissimagunartoq.